Newn ni ddarllen gyda'n gilydd te cyn troi at y gair. Os chi eisiau troi gyda fi i Marc penod 6 a mae'r darlleniad yn eitha byr heddi, i ni'n mynd reit lawr i adnod 45. Felly Marc 6, adnod 45, mae ar y sgrin os ych chi eisiau dilyn ar y sgrin, ond fi wastad yn cynghori os oes Beibl gyda chi droi at y Beibl, fel bod chi'n gallu gweld y drostoch chi'ch hunan. Marc 6, 45. Yna'n ddi-oed gwnaeth i'w ddisgyblion fynd i'r cwch a hwylio o'i flaen i'r ochr draw, i Bethsaida, tra byddai ef yn gollwng y dyrfa. Ac wedi canu'n iach iddynt, hynny yw ffarwelio iddyn nhw, idiom yw hwnna gyda llaw, canu'n iach iddyn nhw ar ôl ffarwelio iddyn nhw, aeth ymaith i'r mynydd i weddio. Pan aeth hi'n hwyr, yr oedd y cwch ar ganol y môr, ac yntau ar ben ei hun ar y tir, a gwelodd hwy mewn helbyl, wrth rwyfo, oherwydd roedd y gwynt yn ei herbyn. A rhywbryd rhwng y 3 a 6 o gloch y bore, daeth ef atynt dan gerdded ar y môr. Yr oedd am fynd heibio iddynt, ond pan welsant ef yn cerdded ar y môr, tybiasant mai drychiolaeth ydoedd, neu gost os liciwch chi. A gweithasant oherwydd gwelodd pawb ef a dychrynwyd hwy. Siaradodd yntau y hwy ar unwaith, a dweud wrthynt, codwch eich calon, my fi yw, peidiwch a gofni. Dringodd i'r cwch atynt a gostegodd y gwynt. Yr oedd ei syndod yn fawr dros ben, o blegyd nid oeddynt wedi deall ynglyn â'r torthau. Yr oedd ei meddwl wedi caledu. Wedi croesi at y tir, deithant i Genesaret ac angori wrth y lan. Pan ddeithant allan o'r cwch, adnabu'r bobl ef ar unwaith. A dyma redeg o amgylch yr holl fro honno a dechrau cludo'r cleifion ar fatresi ble bynnag y clywent ei fod ef. A ble bynnag y byddai'n mynd i bentrefi neu drefi neu'r wlad, yr oeddent yn gosod yr rhai oedd yn wael yn y marchnadleoedd, ac yn erfyn arno am iddynt gael dim ond cyffwrdd ag ymyl ei fantell, a phawb a gyffyrddodd ag ef a chawyd hwy. Amen. Wel, os ych chi'n gallu ymestyn eich meddyliau nôl rhyw bythefnos, wnaethon ni edrych ar hanes Iesu yn tosturio tuag at y dyrfa. Chi'n cofio, o'n i'n dweud mai nid yn gymaint i fi y porthi'r 5,000 oedd y peth oedd yn sefyll mas, fod hwnna'n rhagorol, ond y ffaith bod Iesu yn y lle cyntaf wedi tosturio, wedi dangos y gair yn Saesneg, o'n i'n dweud bach yn well fyna, compassion, wedi cael ei symud y tu fewn iddo fe, fel yn gymaint nes fod e wedi gorfod gwneud rhywbeth. Mae'n dangos rhywbeth am natur Iesu ni, fod e'n tosturio, fod pawb wedi blino, fod pawb wedi bod wrthi yn tystiolaethu y disgyblion i gyd, a pawb wedi bod mor brysur, maen nhw'n mynd mwyn cael hoi yn y lle tawel yma, lle anial yma. Maen nhw'n cyrraedd yna am y tyrfa o 5,000 o'i blaenau nhw. A chi'n meddwl, dyn nhw ddim yn mynd i gael brec, mae Iesu'n hytrach yn ei gweld nhw fel defaid heb fugail, a mae e'n tosturio. Mae e'n cyhoeddi geiriau'r bywyd iddyn nhw. Mae'n rhoi gobaith ysbrydol iddyn nhw. Ac yna, pan mae angen corfforol nhw'n cael ei amlygu gan y disgyblion, sydd yn dweud, felly ni adael iddyn nhw fynd i'n ôl bwyd, mae Iesu yn dangos ei rym i ddarparu ac i wasanaethu yn gorfforol iddyn nhw hefyd, i ateb ei anghenion beth bynnag yw nhw. A mae'n dangos awdurdod a grym Iesu fyna bod e'n gallu gwneud y ddau beth. Mae'n gallu ateb a cyrraedd ein anghenion ni peinau yn ysbrydol neu yn gorfforol. A felly dyna lle dyn ni wedi cyrraedd. Os edrychwch chi nôl adnod 44, i ni wedi cyrraedd y pwynt lle mae'n dweud fod 5,000 wedi cael, rhyw 5,000 wedi cael ei bwydo, fod 12 basged o fara a pysgod ar ôl yn sbar, jyst mwyn dangos y pwynt fod digonedd gyda nhw, rhag ofn bod chi'n meddwl bod nhw i gyd wedi cael tymud bach, na, oedd sbarion hyd yn oed i gael. Ond bore yma te, ni'n mynd i symud ymlaen a gweld Iesu unwaith eto yn gwneud 3 pheth. A maen nhw gyd yn dechrau gyda i'ch helpu chi gofio nhw am change bach. Mae e'n ceisio, mae e'n cerdded, a mae e'n Cysuro. Fi'n sylweddoli bod Geraint nawr yn gorfod trial cyflythrenu yn ei ben, ond sori am hynny.
Os gallai gael y 3 phwynt yna i gyflwythennu fe'n impressed iawn. Ceisio, cerdded a Cysuro. Mae'r arglwydd Iesu'n gwneud yn y darn yma. Yn gyntaf mae Iesu'n ceisio. Falle bod e'n swnio fel rhywbeth bach iawn ac amhwysig i chi yn y darn, ond dyw e ddim o gwbl. Ar ôl diwrnod caled o fod yn tystiolaethu, o wedyn fod wedi teithio ar y cwch a nawr wedi bod yn dysgu tyrfa o 5,000 o bobl, ac yna, a meddyliwch am hyn nawr, mae'n dweud wrthyn ni fod Iesu wedi bwydo 5,000 o bobl drwy baso y bwyd mas o'i ddwylo'i hunan, trwy ddwylo'i hunan. Okay? Mae hwnna'n waith blinedig. Pasio mas digon o fwyd, o fara ac o bysgod i fwydo 5,000 o bobl. Ac ar ôl hynny i gyd, beth mae Iesu eisiau gwneud? Gweddio. Mae eisiau gweddio. Os fydden ni'n gofyn i chi, be fyddech chi'n hoffi wneud os chi wedi cael diwrnod hir o waith? Chi wedi cysgu'n wael yn noson gynt, chi wedi gorfod deffro'n gynnar am 4:45, cael eich galw mewn i'r gwaith yn gynnar neu be bynnag, a chi wedi bod yn non-stop, chi ddim wedi eistedd lawr nes 10 o'r gloch. Be fyddech chi eisiau gwneud? Wel, einau, os chi'n rhywbeth fel fi, jyst mynd syth i'r gwely, neu falle byddai rai nhw chi'n dweud, lot yn gweud hyn fi'n credu erbyn hyn, o falle jyst ymlacio, relax, gwylio episod bach o rhywbeth ar Netflix, neu be bynnag chi'n hoffi, other programs available, of course, be bynnag chi'n hoffi watcho, a wedyn mynd yn syth i'r gwely. Exhausted. Wel, mae Iesu'n gorfforol yn exhausted fan hyn. Mae'n hollol fynedig. Ac eto, beth mae'n ei wneud? Mae'n rhoi blaenoriaeth i weddi. Nawr, peidiwch anghymddeall, dim byd yn anghywir gyda ymlacio trwy wylio'r teledu neu beth bynnag, ond mae Iesu'n gorffen y dydd gyda ei dad yn y nef. Dyna'r pwynt. Mae'n gorffen y dydd gyda'i dad yn y nef. Achos fod e'n gwybod dwi'n wag yn gorfforol. A pwy sy'n fy nghynnal i? Fy nhad yn y nef. Mae'n gwybod mae wedi bod yn pregethu'r dyrfa yma o 5,000 o bobl. Pwy mae'n i ymddiried nhw iddo nes mlaen? Ei dad yn y nef. Yn ei weddi yn Ioan 17, os chi'n cofio'r weddi i'w offeriadol yna, mae Iesu yn gweddio ac yn dweud dwi'n rhoi fy mhobl i yn dy ddwylo di arglwydd. Mae'n batrwm. Ar un cyfer ni hyd yn oed hefyd. Ond beth mae'n neud yw, mae'n troi at y tad, mae eisiau treulio amser gyda fe. Mae eisiau ymlacio yng nghwmni ei dad nefol. Chi'n gweld weithiau, ni'n meddwl, pan dwi'n wan, be fi angen yw noson dda o gwsg. Ond y gwirionedd yw, pan eich chi'n wan yn ysbrydol neu'n gorfforol, be chi angen yw rhagor o'r arglwydd. Dyna'r peth chi angen fwyaf. Rhagor o ddiw. I'r arglwydd i ymwneud â chi. I'r arglwydd i gysuro chi. I'r arglwydd i ddod ato chi. Ac i roi ei gysur i chi, i roi ei nerth i chi, eich adfer chi, yn enwedig trwy ei air. Ac falle bod chi'n teimlo weithiau, fi wedi blino gymaint ar ôl diwrnod mor galed o waith, y temtasiwn yw i fynd yn syth i'r gwely. Gaich annog chi, gaich herio chi. Y peth chi angen fwyaf yw troi at eich tad nefol. Yw gofyn i'r arglwydd am ei nerth i, am ei gysur am ei gwmni fe. Dyna i ni angen fwyaf. Ac wrth gwrs hefyd, ni angen cwsg. Ni angen y pethau eraill i gyd. Ni angen gallu ymlacio. Wrth gwrs. Ond y peth i ni angen fwyaf yw'r arglwydd. A mae'r arglwydd Iesu yn rhoi patrwm i ni fan hyn. Ar ôl diwrnod caled. A nid just fan hyn, mae'n gwneud e mewn sawl lle arall hefyd. Mae'n treulio amser ar ddiwedd y dydd ac ar ddechrau'r dydd mewn gweddi. Mae'n rhoi patrwm i ni. Ydyn ni'n mynd i ddilyn y patrwm yna? Neu ydyn ni'n meddwl bod ni'n gwybod yn well? Felly, mae'n ceisio ei dad yn y nefoedd. Mae'n troi. Dyna, mae'n dangos i ni y berthynas yna, nag yw e. Bydde fe'n eitha od os byddech chi, os ych chi'n briod, byddech chi'n mynd i'r gwely yn y nos, ma'ch gwraig chi neu'ch gŵr chi yn gorwedd wrth eich ymyl chi, a chi'n gweud dim gair wrthyn nhw. Chi jyst yn, mynd i gysgu. Os byddwn ni'n fi'n siŵr byddwn ni'n cael cic neu rhywbeth yn dweud, excuse me, ti di anghofio gweud rhywbeth?
A quite right. I ni'n caru'n gilydd. I ni'n dymuno bod mewn perthynas gyda'n gilydd. Ac eto, ydyn ni'n cael ein temtio falle wrth ddino gormod i'n gorfforol i anghofio ein tad yn y nefoedd. Felly mae'r arglwydd yn ceisio, a dylen ni geisio yr arglwydd yn gyson. Yn ail, mae e'n cerdded. Nawr, mewn lot o ffyrdd, dyma'r uchafbwynt yn y testun, ynddo fe? Mae y disgyblion yn y cwch, a mae'n darlunio i ni fod y gwynt a'r storm beth bynnag yw mor gryf, maen nhw'n ceisio rhwyfo yn erbyn y llif, a maen nhw prin yn symud. Maen nhw'n gwthio, a fel petai nhw falle yn mynd nôl yn fwy na maen nhw'n mynd mlaen. A mae'r arglwydd Iesu rhywle rhwng 3 a 6 y gloch y bore, so yn gynnar yn y bore nawr, mae'n dweud wrthyn ni yn mynd atyn nhw yn y cwch. Nawr, maen nhw mewn sefyllfa anodd, mae'n stormus, maen nhw'n poeni, ydyn nhw'n mynd i oroesi, ydyn nhw'n mynd i gyrraedd yr ochr arall, ydyn nhw'n mynd i ddod mas o'r cwch yn saff. Nawr, tro diwetha o'n nhw mewn cwch, os chi'n cofio, oedd Iesu yn y cwch yn cysgu. Ond o leia oedd Iesu yn y cwch. A felly o'n nhw'n gallu mynd at Iesu a deffro Iesu a dweud, Iesu, come on, nag ti'n poeni amdano ni? Be sy'n digwydd pan dyw Iesu ddim yn y cwch? Wel, maen nhw'n rili'n panicio. A maen nhw'n poeni'n fawr. Mae'n amlwg bod nhw ar biga'r draen oherwydd pan maen nhw'n gweld Iesu'n dod, maen nhw'n dychryn yn lan. Nawr oedd y disgyblion yn anghywir i fynd allan yn y cwch. Na. Pwy wedodd wrthyn nhw i fynd allan yn y cwch? Iesu. Iesu wedodd, ewch allan, teithiwch yn y cwch. A mae hwnna'n wers bwysig iawn i ni. Weithiau ni'n edrych ar stormydd a sefyllfaoedd i ni'n ffindio'n hunain ynddo mewn bywyd, a ni'n gallu neidio i'r casgliad, mae rhaid bod fi wedi gwneud rhywbeth yn anghywir. Mae rhaid bod Duw yn barnu. Wel, fan hyn, allwn ni'n sicr ddweud, mae nid dyna'r achos. Iesu sydd eisiau bod nhw yn y cwch y funud yna, yr adeg yna. A mae yna reswm bod nhw yna. Nid damwain yw nid rhywbeth bach yw a fi eisiau pwyntio hyn mas. Os chi'n sylwi, mae'n dweud yn adnod 52 fod nhw wedi edrych ar y wyrth yma o borthu'r 5,000 a mae meddyliau nhw wedi ei caledu. Okay? A felly mae Iesu wedi gwneud y wyrth rhyfeddol yma, ond maen nhw wedi ymateb yn galed iddo fe. Mae Iesu wedi datguddio rhywbeth o'i ddwyfoldeb ac o'i natur fel y bugail da sy'n darparu ar gyfer ei braidd, a maen nhw wedi bod yn galed tuag ato fe. Peinau oedd e oherwydd bod nhw wedi blino, peinau oherwydd bod nhw yn meddwl am ei boliau, bod nhw eisiau mynd am fwyd, i ni ddim yn gwybod pam. Ond petai nhw wedi ymateb fel y dylen nhw i'r wyrth yna, porthu'r 5,000, pan oedd e'n dod at y storm, fydden nhw ddim wedi ymateb gyda ofn, achos maen nhw'n gwybod pwy yw eu harglwydd nhw. Ond yn hytrach, mae meddyliau nhw wedi caledu, a maen nhw'n ymateb fel hyn. Maen nhw'n ofni, maen nhw'n poeni, maen nhw'n anobeithio falle. A dyma beth i ni'n gweld, mae Iesu'n rhoi ail gyfle iddyn nhw. Mae Iesu'n dangos ei natur unwaith, maen nhw'n galed iddo fe. Felly beth mae Iesu'n wneud? Mae'n wneud e to. Mae'n dangos ei natur iddyn nhw to. Mae'n dangos, edrychwch, fi yw'r un sy'n cerdded ar y môr. Na chi raslo ni we, bod e'n fodlon dangos gwyrth arall i'w ddisgyblion, dylen nhw o bawb wedi edrych ar yr porthu'r 5,000 a wedi bod yn rhyfeddu ac wedi gweld yn deall yn llwyr beth ddigwyddodd. Ond mae meddyliau nhw'n galed. Felly beth mae Iesu'n wneud? Mae e'n meddalu ei meddyliau nhw. Mae e'n dangos unwaith eto mor rymus yw e. A felly mae'r storm yma'n dod am bwrpas. A mae hwnna'n dweud rhywbeth arall wrthon ni. Felly peth cyntaf yna yw, dyw storm ddim o reidrwydd yn golygu fod Duw yn ein barnu ni neu yn ein cosbi ni, ond mae storm a phwrpas bob tro. Mae e'n dangos gras fan hyn. Mae eisiau dangos iddyn nhw pwy yw e. A chi raslo ni'r arglwydd Iesu. Bod e'n fodlon dangos, rhoi ail gyfle iddyn nhw i ddangos iddyn nhw pwy yw e. Meddyliwch chi am Jona. Mae e'n wynebu storm, nag yw e? A mae'n wynebu storm am bwrpas. Beth yw'r pwrpas? Mae'r arglwydd eisiau dangos iddo fe, ti'n mynd y ffordd anghywir, ti'n dianc,
Ond yn fwy na hynny, mae'n dangos iddo fe, dwi'n mynd i gyflawni fy mwrpasau trwyddo ti. Basically, ti'n meddwl bod ti'n mynd i allu mynd off, ond dwi'n mynd i ddod â ti nôl. Ond dwi eisiau gwneud hynny gyda ti yn plygu glin i fi. Ond yn fan hyn, mae'r stori'n wahanol. Mae'r arglwydd yn syml eisiau iddyn nhw weld pwy yw Iesu Grist. Pwy yw e? Yn ei hanfod, yn ei natur, yn ei gymeriad e. A felly pan i ni wynebu stormydd bywyd, be bynnag yw'r pethau anodd yna i ni'n wynebu, mae'n bwysig ein bod ni'n fodlon stopo'n funud a gweddio a ceisio'r arglwydd a gofyn y cwestiwn, arglwydd, beth wyt ti'n dysgu fi fan hyn? Arglwydd, sut wyt ti'n ymwneud â fi fan hyn? Dyw ddim o reidrwydd yn un ffordd neu'r llall, ond mae'r arglwydd yn delio gyda ni rhywsut. A falle gawn ni ateb, ond falle ddim. Be sy'n bwysig yw bod ni'n ymddiried fod yr arglwydd yn delio gyda ni daioni y Cristion, ein lles ni. Oherwydd yn y ddwy sefyllfa fi wedi rhoi, a mae yna sefyllfaidd eraill gallen ni ddangos, mae lles Jona a mae lles y disgyblion, fod nhw'n yn y storm maen nhw ynddi. Chi'n gweld y pwynt maen nhw'n deall yn y diwedd y disgyblion fan hyn yw, os i fi gyda Iesu, mae popeth yn iawn. Os i fi Iesu gyda ni, mae popeth yn iawn. Mae yna gan o'n i'n canu fel plant gyda Iesu yn y cwch gallwn wenu ar y storm. Mae'n hyfryd. Yn ddiwinyddol helpful iawn, actually. Ond mae'n bwysig ein bod ni'n gweld fod yr arglwydd eisiau dangos pethau fel hyn i ni. Mae eisiau datguddio ei natur i ni. A felly wrth i ni wynebu pethau anodd yn ein bywydau ni, un o'r pethau pennaf mae'r arglwydd yn gwneud yw dangos rhagor o'i hunan i ni yn yr anawsterau yna, wrth i ni bwyso arno fe, wrth i ni ddibynnu arno fe. Os i fi'n meddwl am yr adegau caletan fy mywyd i, dyna'r adegau fi wedi dysgu fwyaf am yr arglwydd Iesu. Dyw hwnna ddim yn coincidence. Mae'n y ffordd mae'r arglwydd yn gweithio. A felly gallwn ni gael cysur yn y storm, yn gwybod fod yr arglwydd yn delio gyda ni. Hyd yn oed os i ni ddim yn cweit yn siŵr sut eto. A mae hwnna'n dod â ni at y trydydd pwynt heddi te. Cysur, mae e'n ei cysuro nhw. Adnod 50, dyma'r ymateb mae Iesu'n ei roi. Maen nhw yn y storm, maen nhw'n sgrechian, maen nhw'n meddwl bod e'n rhyw fath o ghost o rhyw fath o ddrychiolaeth. A mae'r arglwydd Iesu yn amlygu hynna ac yn dweud, codwch eich calon, adnod 50, codwch eich calon, my fi yw, peidiwch a gofni. Beth yw cysur i ni yn fan hyn? Yn syml, y cysur yw, mae'r arglwydd yna, gyda nhw. Mae'r arglwydd yna. Dyna pam sy'n rhaid iddyn nhw ofni, oherwydd fod yr arglwydd yna. Ac os yw'r arglwydd yna, mae popeth yn iawn. Oherwydd yr arglwydd yw creawdwr a chynhaliwr y bydysawd. Brenin brenhinoedd ac arglwyddi. Yr un sydd goruwch pob peth. Yr un sydd yn dal y cyfan yn ei law. Ac felly os yw e gyda ni, ac os yw e troso ni, pwy neu beth all fod yn ein herbyn ni? Y funud mae e yn amlygu hynna'n, mae'r disgyblion yn gwybod i ni'n okay. Pam? Oherwydd maen nhw'n gwybod fod gan yr arglwydd Iesu y grym i dawelu'r storm. Maen nhw'n gwybod hynny. Maen nhw wedi profi hynny o'r blaen. A felly maen nhw'n cael ei atgoffa ac mae'n cael ei amlygu iddyn nhw fan hyn. Y cwbl sydd ei angen arno i yw'r arglwydd. Ych chi beth hyfryd yw gallu dweud os yw Iesu gyda fi? Gall dim byd fod yn herbyn ni. Dim byd. Os yw Crist droso ni, pwy all fod yn ein herbyn ni? Ydych chi'n sylweddoli'r fraint yw e allu gweud hynny? Os yw Duw troson, pwy all fod yn ein herbyn ni? Neb. Dim grymusterau, awdurdodau, dim byd. So os pa mor anodd yw e mewn bywyd, gall dim byd ein tynnu ni oddi wrth gariad yr arglwydd Iesu. Na chi beth rhyfeddol yw hynny. Mae hwnna'n rhyfeddol. A dylen ni fod yn gyson yn rhyfeddu at y ffaith yna. Ein bod ni, os i ni yng Nghrist, yn gwbl ddiogel yng Nghrist. Hynny yw, ein bod ni'n gwbl ddiogel yn y storm. Dyw e ddim yn dweud y bydd dim stormydd,
I ni'n gwybod fod y stormydd yna. Ond dychmygwch nawr, os nag yw Crist gyda ni, os dim dealltwriaeth gyda ni o pam fod y storm yn bodoli. Heb sôn am beth mae'r arglwydd yn gwneud yn y storm, ond gan ein bod ni yng Nghrist, nid yn unig ni'n gallu wynebu'r storm gan wybod ein bod ni'n ddiogel yn wyl yr arglwydd, ond ni'n gwybod fod y storm ein lles ni. Felly mae ei gyd yn ddaionnus ar ein cyfer ni. Mae ei gyd yn dda i ni. Fi wrth y modd gyda Luc 5. Os chi'n cofio Seimon Pedr, a yn fyna mae Seimon Pedr, Seimon Pedr a y disgyblion, rhai o'r disgyblion wedi bod mas yn pysgota trwy'r nos, maen nhw'n dod nôl mewn, mae Iesu wedi bod yn pregethu, ac yna mae'n hala nhw nôl mas ac yn dweud, ewch nôl mas i'r lle dofn, a taflu'r rhwyd yr ochr arall, i'r cwch. Fel petai hynny mynd i ateb y broblem. A mae Seimon Pedr yn dweud, sorry, fi yw'r professional fan hyn, mae Seimon Pedr basically yn dweud, dyw hwnna ddim yn mynd i weithio, ond os wyt ti'n gweud, iawn, fi'n bol yn neud e. A maen nhw'n dal cymaint o bysgod nes bod angen cychod eraill i ddod a llwytho mewn a maen nhw bron a suddo, mae'r cychod bron a suddo yn gymaint o bysgod maen nhw wedi dal. Ac ar y foment yna, mae Seimon Pedr yn sylweddoli fod Iesu yn dduw. Mae'n sylweddoli natur Iesu Grist. A sut mae'n ymateb? Wel, mae'n dweud wrtho fe, cer oddi wrthyf. Cer bant o'n ei arglwydd. Oherwydd dyn pechadurus ydw i. Dwi'n frwnt. Dwi ddim yn heiddi gan fy mod i'n frwnt i fod yn dy gwmni di arglwydd Iesu. Dyna beth sy'n cael ei ddweud fyna. A chi'n gwybod beth? Mae Seimon Pedr yn gwbl gywir i weid e. Mae'n gwbl gywir, dwi ddim yn heiddi bod yng nghwmni Iesu. Mae'n gwbl gywir i ddweud, dwi'n frwnt a ti'n lan arglwydd. Ond, beth yw ateb Iesu i Seimon Pedr? Paid ag ofni. Paid ag ofni. O hyn allan byddi di'n pysgota dynion. A mae hwnna'n rhyfeddol. Fod Iesu yn amlygu iddo fe, sy'n eisiau ti ofni, achos dwi'n gwybod bod ti'n bechadur, dwi'n gwybod fod ti'n frwnt, ond dwi'n dymuno dod i dachub di. Dwi'n dymuno dod i dy lanhau di, a dwi'n dymuno dod i dy ddefnyddio di. Unwaith eto, paid ag ofni. Oherwydd mae Iesu'n gwybod pwy ydy ni, a mae eisiau bod mewn perthynas â ni. Mae eisiau bod yn arglwydd arno ni. A chi'n gwybod, mae'n ddiddorol, yn Job penod 9, mae yna sôn am pwy yw'r arglwydd yn fyna. Sa'n gwybod os chi wedi meddwl am Iesu'n cerdded ar y dŵr, a pam hynny o bob peth, pam ddim hedfan neu rhywbeth arall mwyn amlygu ei hunan fel Duw. Wel, mae'n dweud fan hyn am yr arglwydd, am Dduw, gwn yn sicr fod hyn yn wir o adnod 2 ymlaen. Gwn yn sicr fod hyn yn wir, na all neb ei gyfiawnhau ei hun gyda Duw. Os mynd yn ymryson ag ef, nid eteb ef unwaith mewn 1000. Y mae'n ddoeth a chrif, pwy a ystyfnigodd yn ei erbyn yn llwyddiannus. Y mae'n symud mynyddoedd heb iddynt wybod, ac yn ei dymchwel yn ei lyd. Y mae'n ysgwyd y ddeiar o'i lle, a chrynau cholofnau. Y mae'n gorchymyn i'r haul beidio a chodi, ac yn gosod sêl ar y ser. Teinodd y nefoedd ei hunan, a sathrodd grib y môr. Yn Saesneg, he alone treads out the heavens, and stretches out the heavens, and treads on the waves of the sea. Mewn geiriau eraill, mae'n arwydd i ni, signpost, dyma'r arglwydd. Dyma ein Duw ni, sydd yn abl hyd yn oed i gerdded ar y dyfroedd, ar y môr. A mae'r disgyblion yn edrych a maen nhw'n gweld. Gan wybod rhywfaint o'r Hen Testament o leia, bydden nhw'n dechrau rhoi pethau at ei gilydd. Bydden nhw'n dechrau gwneud y mathemateg yn ei pennau fel petai. A maen nhw'n dod i sylweddoli beth sydd yn digwydd fan hyn. A mae'n dweud unwaith eto fan hyn, codwch eich calon. Mae fi yw, peidiwch ag ofni. Mae Iesu'n dweud wrthyn ni. Os i ni wedi sylweddoli ein bryntni ni, os i ni wedi sylweddoli ein cyflwr ni fel rhai pechadurus, peidiwch ag ofni, codwch eich calon, mae fi yw. Dwi wedi dod mwyn dy lanhau di, dy achub di, dy ddefnyddio di hyd yn oed. A mae rhaid i fi weid, mae hwnna'n rhyfeddol yn Luc 5, fod Iesu yn ymateb yn y fath ffordd i Seimon Pedr. Mae Seimon Pedr yn dweud rhywbeth hollol wir fel o'n i'n dweud, cer ymaith oddi wrthef oherwydd pechadur ydw i arglwydd. Mae e yn bechadur. Dyw e ddim yn heiddi bod ym mhresenoldeb Iesu,
Ac eto yr ateb yw paid ag ofni o hyn allan dal dynion y byddi di. Pysgotwr dynion fyddi di. Mae'n gwybod beth yw ein cyflwr ni, ond dim ond iddo fe'n glanhau ni a'n trawsnewid ni, mae'n gallu'n defnyddio ni. I fod yn rhan o'i gynllun neu fod yn rhan o'i waith e. I ni nawr yn gallu bod yn bobl yn hytrach na gorfod ofni, ydw i'n gallu dod a mentro at y Duw glân yma. I ni'n gallu dod yn hyderus trwy waed Iesu Grist at yr un byw, at y Duw mawr. A nid yn unig hynny, ni'n gallu mynd allan yn hi i'r byd a gallu dweud i fi'n ddiogel yn wylo yr arglwydd. I fi'n rhan o gynllun yr arglwydd. I chi yn rhan o gynllun yr arglwydd. I chi'n rhan o waith yr arglwydd. I chi'n ddisgyblion sydd i ddilyn ac i arwain pobl eraill fel rhai sydd yn gwneud disgyblion. Da chi fraint yw hynny, gan wybod ein bod ni'n gwbl ddiogel am fod Crist troson ni. A felly mae Iesu wedi dod wrth ein hochr ni neu mewn gwirionedd i breswylio yno ni drwy ffydd ac drwy'r ysbryd glân. A mae e'n Cysuro mewn stormydd, ond mae hefyd yn ei nerthu ni mewn stormydd i allu goroesi. A nid jyst i oroesi, byddwn ni'n dweud i ffynnu mewn stormydd, flourisio mewn stormydd. Oherwydd mae'r Cristion, dyw e ddim yn gorfod rhyw fath o gryn yn berit pan mae pethau'n anodd. I ni'n gallu pwyso ar yr arglwydd a adnabod a gwybod ei fendithau yn y stormydd. Fi wedi sôn degau o weithiau erbyn hyn am y ffrind David Ollerton, oedd wedi wynebu canser 3-4 gwaith. Oedd y doctors a nyrsys yn yr ysbytai jyst ddim yn gallu deall pam oedd e'n gwenu arnyn nhw, pan oedd e bron y marw. Ond nhw jyst ddim yn deall. Bod e'n dewis defnyddio ei nerth a beth oedd gyda fe ar ôl i ddweud, I'm praying for you. I'm praying that you know Jesus. Pan oedd e ar fi'n marw. Sut? Nid, I'm scared, doedd e ddim. Chi'n gweld mae'r arglwydd yn rhoi hyder i ni yn y pethau pwysig, a dwi ddim i ddweud ac i wneud yn fach o'r stormydd. Nid dyna beth i fi'n dweud. Mae stormydd bywyd yn anodd, maen nhw'n galed, wrth gwrs i bod nhw. Ond i ni'n gallu ffynnu wrth fod yr arglwydd yn ein defnyddio ni trwyddyn nhw. Gweddiwch am eich tystiolaeth chi wrth i chi wynebu anawsterau mewn bywyd. Gweddiwch y bydd yr arglwydd yn defnyddio hynny. Ac yn eich bendithio chi trwy hynny hefyd. Dau beth fi eisiau gorffen gyda sydd falle yn taro'n od yn yr hanes os chi wedi sylwi arnyn nhw. Dwi ddim wedi dod eich sylw chi atyn nhw eto. Un, adnod 48. Oedd Iesu'n bwriadu mynd heibio iddyn nhw. Mae rhai yn ffindio'r adnod yna chydig bach yn anodd, yr oedd am fynd heibio iddynt. Wel, i ni'n cymryd nawr fod Marc yn ysgrifennu fel llygad dist, eyewitness, a fod e'n pwyntio mas mae Iesu fel petaiau yn cerdded heibio. Dwi ddim i ddweud fod e'n bwriadu anghofio am ei bobl, achos cofiwch y cyd-destun yn y lle cyntaf. Mae e'n edrych oddi ar y lan, ar y môr, ac yn gweld y disgyblion yn stryglo. Dyna pam mae e wedi mynd mas yn y lle cyntaf. A felly pam mae Iesu wedi cerdded ar y môr? Achos mae e wedi dod i fynd ar ôl ei ddisgyblion. Mae e'n dymuno dod ato ni. Chi'n gweld? Dyw nhw ddim yn dod ato fe sy'n dod ato ni yn y stormydd. A mae hwnna'n bwysig iawn bod ni'n sylwi. I ni'n gallu galw mas ar yr arglwydd, a ambell dro mae'r arglwydd yn aros i ni allu galw mas arno fe. Ond yn y pen draw, sy'n dod ato ni yn ein trafferthion, yn ein treialon, yn ein anawsterau. Peidiwch â poeni, bydd e'n dod, bydd e'n rhoi ei nerth, bydd e'n dod wrth eich ochr chi. Ac yn ail wedyn, fel o'n i'n dweud ynghynt, y meddyliau wedi eu caledu yn adnod 52. Fi eisiau ail bwysleisio hwnna. Mae'r darn yn bwysig oherwydd beth mae'n dweud wrthyn ni yw fod y disgyblion yn gallu tystio i rhywbeth fel dilynwyr Iesu Grist. Maen nhw'n tystio i bwydo'r 5,000, y wyrth rhyfeddol yna, ond mae ei meddyliau nhw'n galed. A fi wedi esbonio pam yn barod. A mae Iesu yn ei ras yn tosturio ac yn dangos ei rym iddyn nhw eto fan hyn. Y tro yma mae'n dweud yr oedd ei syndod yn fawr dros ben. Oherwydd bod ei meddyliau nhw wedi ei caledu. Yr awgrym fyna te yw, bydden nhw ddim mewn syndod mawr os byddai meddyliau nhw'n feddwl yn y lle cyntaf.
Chi'n gweld y pwynt? Os fydden nhw yn effro i rym a gallu'r arglwydd Iesu, fydden nhw ddim yn y panig mawr ac yn y syndod mawr. Ond mae'r arglwydd yn ei ras. Weithiau ni, fel i ddilynwyr hyd yn oed, yn gallu gweld pethau'n digwydd. O'n i'n meddwl am hyn yn y cyd-destun o'r mae'n debyg diwygiad sydd yn digwydd yn Kentucky. Weithiau ni'n gallu ymateb i bethau fel yna, mae'n nonsens llwyr. Byddwch yn ofalus, byddwn ni'n dweud. Falle bod e ddim, falle bod e yn ddiwygiad. Gweddiwch fod e yn. Peidiwch â bod yn meddyliau caled i beth mae'r arglwydd yn gallu gwneud. Byddwch â meddyliau meddwl. A gweddiwch a dymunwch fod yr arglwydd ar waith yna. Ac yn yr un ffordd y bydd e'r waith fan hyn, gobeithio. Peidiwch â meddwl fod e tu hwnt i'r arglwydd. Mae y disgyblion yn colli golwg am funud o pwy yw'r arglwydd Iesu. Yn ei ras mae Iesu yn ei atgoffa nhw. Mae'n adnewyddu eu meddyliau caled nhw fan hyn. Mae chydig bach fel roi software update iddyn nhw, neu firmware update falle, os ych chi'n computer geek. Mae machines weithiau angen cael ei updateo nag nhw. Maen nhw angen cael ei dysgu, i feddwl mewn ffordd gwahanol, mewn ffordd newydd. Wel, i ni Rhufeiniau 12 adnod 2, mae'n dweud wrthyn ni, peidiwch â cydymffurfio ar byd hwn, ond byddai chi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Gweddiwch arglwydd adnewydda fy meddwl i, yn gyson. Arglwydd, gad i fi dyweld i fel yr wyt ti, yn gyson. Paid y gadael i fi fynd yn galed tuag ato ti, yn fy nghalon neu yn fy meddwl hefyd. Ni eisiau gweld pethau trwy lens yr efengyl. Ac felly, i grynhoi, y 3 pheth ni wedi gweld. Mae'r ceisio mewn gweddi, Iesu'n ceisio ei dad mewn gweddi yn dangos esiampl Crist i ni. I ni angen yr arglwydd. I ni angen treulio amser yng nghwmni'r arglwydd. Mae'r cerdded yn dangos grym Iesu Grist i ni. Mae'n dangos i ni pwy yw e, yr un, fel sydd wedi cael ei ddweud yn Job pennod 9, sydd yn cerdded ar grib y môr. A mae'r cysur yn dangos natur Crist i ni. Mae e'n raslon, mae e'n dod ato ni, mae'n dod wrth ein ymyl ni, mae'n ein cynnal ni a mae'n caniatáu i ni gael bendith a hyd yn oed i ffynnu mewn anawsterau mawr oherwydd ein bod ni'n gwybod y mae'r arglwydd gyda ni. Ac ys yw e gyda ni pwy all fod yn ein herbyn ni. Ond mae yna cafiat yn dos e. A'r cafiat yw hyn. Mae hyn i gyd yn wir os ych chi'n ddafad ym mhraidd Iesu Grist. Os ych chi'n eiddo Iesu, os nag ych chi'n eiddo Iesu, dyw rhain ddim yn wir i chi. A mae hwnna'n bwysig iawn bod ni'n gweld hynny. Pwy bynnag i chi, os nag ych chi yn adnabod Iesu Grist, os nag ych chi wedi profi cael eich glanhau, eich maddau, cael bywyd newydd, pwrpas newydd, bywyd tragwyddol, allwch chi ddim profi y cysur yma. Allwch chi ddim profi'r fendith o wynebu'r anawsterau yma. Mewn gwirionedd, fydd y byd ddim yn ei synwyr i chi, nes eich bod chi'n dod at Iesu Grist. Ond dyma'r pwynt, pam ddim dod? Dewch at yr arglwydd. Plygwch lun. Derbyniwch yr arglwydd. Derbyniwch yr rhodd yma o gael gweld y rhyfeddod a rhagoriaeth yr un sydd wedi'n creu ni a sydd yn ein dal ni. Ac yna gael profi fe fel bugail yn ein harwain ni, yn ein cynnal ni, yn ein bendithio ni, ac yn amlygu ei rym i ni. Er gogoniant i'w enw. Amen.